a Dawed. Azul, azul, mreḥba yes-m. 10 iseggasen ayagi ur nemlal. 10 snin ayagi. Nekk lliɣ ttṛaǧuɣ-kem ad d-terseḍ si lbus. Mačči ɣef uḍar ad d-truḥeḍ. Lliɣ ttazzaleɣ axaṭer lbus-nni yeɣli-d en panne. D lbus i iḥebsen. Ah, tanemmirt a Dawed. Acḥal ayagi ur nemẓer ara a sidi. Cebḥen ijeǧǧigen-agi, amek isem-isen? Anida ẓriɣ s wayes yexdem, ad twalim s usɣar neɣ s uẓru. Ṣaḥḥit a Dawed. Ad tedduḍ yid-i, ad nruḥ ad nazzel? Nekk d amɣar, ur zmireɣ ara ad azzleɣ, cekkleɣ akk. Ilaq ad tazzleḍ yid-i akken ad tuɣaleḍ d ilemẓi. Ṣafi ma uzzleɣ, ad uɣaleɣ d ilemẓi. Lḥuni, s lqecc-agi ara tazzleḍ? Melmi tura? Yak mačči s lqecc-agi ara tazzleḍ. Xaṭi. Ad beddleɣ, ad lseɣ iceṭṭiḍen iwulmen, ha? Ay a baba, yeffeɣ-d wul-iw. Ad nazzel nhar kamel. Dayen teɛyiḍ, ur tebɣiḍ ara ad nkemmel? Aɣrum uḍajin d seksu helken-iyi. Ad tettbaneḍ meẓẓiyeḍ. Tanemmirt. صغير هلا. شكرا. Twalaḍ, tura kan i d-nehder ɣef Sidi Ṛebbi, muqel acu i d-yexleq. Mačči d anezmar. Sidi Ṛebbi d anezmar a Dawed. Yexleq-d, yefka-d. Ɣef wakken d-qqaren, asif-agi 3 imelyunen n litrat i d-yessuffuɣ di la seconde. Nekk wehmeɣ amek stufan akken ad ḥesben acḥal litrat i d-yessuffuɣ di la seconde. Meɛna ḥemmleɣ ad waliɣ amkan-agi, axaṭer d tidet, yettbeggin-d tazmert n Sidi Ṛebbi. Yecbeḥ yerna yesɛa lhiba. Amkan-agi yesɛa lhiba, ha? D tidet, ih. Lidya, ẓriɣ belli kemmini d tacennayt. Amek tebdiḍ deg ubrid-agi n ccna? Asmi meẓẓiyeɣ, dayem smeḥsiseɣ lmusiqa deg uxxam. Tabaɛeɣ-tt mliḥ. Akken mi meẓẓiyeɣ, ufiɣ belli Sidi Ṛebbi yefka-yi-d tukci-agi. Ḥemmleɣ ad cnuɣ. Amedya, mi ara yiliɣ ḥezneɣ neɣ ɛyiɣ, mi ara sleɣ i ccna i d-iheddren ɣef tezmert n Sidi Ṛebbi akked leḥmala n Lmasiḥ, ttafeɣ ṛṛaḥa deg yiman-iw. Imeslayen-nni sseǧhaden-iyi. يلي بتتكلم عن رعاية الله، عن محبة الله، بترفع لي نفسي، بترفع لي معنوياتي، فإلها معنى. Mlaleɣ-d Ṛebbi deg ubrid-iw. Ur ttḍaqeɣ, ur ttaggadeɣ. Yeẓra d acu yellan deg ubrid-iw. Ttɛiciɣ di lferḥ, sɛiɣ laman. Deg ubrid-iw, d kečč ay sɛiɣ. Kečč a Sidi, fell-ak yella lettkal. Tamuɣli-k dayem fell-i. Seg-k i d-tekka tezmert-iw. Ɣas akken ɛyiɣ, fecleɣ, s ufus-ik tesseǧhadeḍ-iyi. Deg ubrid-iw d kečč ay sɛiɣ. Kečč ay Illu-yiw ɛlayen. D kečč kan i d aḥbib-iw, ɣur-k i d-senndeɣ. D taɣribt, meɛna lliɣ di laman. Afus-ik yettḥadar-iyi di teswiɛin iweɛṛen. Deg ubrid-iw d kečč ay sɛiɣ. Kečč, a Sidi, fell-ak yella lettkal. Tamuɣli-k dayem fell-i. Seg-k i d-tekka tezmert-iw. Ɣas akken ɛyiɣ, fecleɣ, s ufus-ik tesseǧhadeḍ-iyi. Deg ubrid-iw d kečč ay sɛiɣ. Kečč ay Illu-yiw ɛlayen. Luleɣ di Lubnan, meɛna baba laṣel-is d asuri, n tmurt n Surya. Yemma d talubnanit. Syinna nuɣal nruḥ ɣer tmurt nniḍen, nunag ɣer Lustṛali, neqqim dinna azal n 8 iseggasen d uzgen. Imawlan-iw qqimen dinna di Lustṛali, mbeɛd nekkini ruḥeɣ ɣer Fransa, ma tecfiḍ. Mačči dinna i nemyussan? Ih, dinna i k-ẓriɣ deg yiwet n temlilit, imir-nni i k-ssneɣ, xedmeɣ yid-wen. Syinna, ruḥeɣ-d ɣer dagi, ɣer Kanada, ɣriɣ di tmurt n Marikan azal 5 iseggasen. Mi d-tusiḍ ar Marikan, Anɛam. Amek tufiḍ tamɛict di Marikan? Ḥku-yi-d ciṭ fell-as. Yewɛer lḥal cwiya ɣef wid yellan d aɛraben akken ad ɛicen di tmura n lberrani. Acuɣer? Axaṭer imdanen n lɣerb cwiya kan sɛan tilelli aṭas. Ma d nekkini usiɣ-d si tmurt deg teḥres mliḥ ddeɛwa. Dɣa mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, ufiɣ sɛiɣ aṭas n tlelli, ur ẓriɣ ara akk d acu ara xedmeɣ yis. Meɛna mlaleɣ d ugur, ur ẓriɣ amek ara d-afeɣ abrid swayes ara xalḍeɣ imdanen i wakken ad uɣalen d imeddukal-iw. Yerna nutni tamɛict-nsen temxalaf ɣef temɛict-nneɣ. Nutni sɛan aṭas n tlelli. Ufiɣ belli yewɛer i umdan ad iɛic am akken ttɛicin nitni di tlelli. Yewɛer daɣen i wakken ad ten-id-tjebdeḍ ad ilin d imeddukal-ik. Ilaq-ak ad tuɣaleḍ am nitni ma tebɣiḍ ad ilin d imeddukal-ik. Neɣ ad terreḍ iman-ik di rrif, ma tuɣaleḍ di rrif, ad teqqimeḍ weḥd-k. Ma yella akken ara lḥuɣ am nitni, tikli-nsen tewɛer. Ttḥussuɣ am akken ḥeṣleɣ, ttɛiciɣ yid-sen, meɛna amzun ur lliɣ ara yid-sen. Iwɛer-iyi lḥal ad iliɣ yid-sen mebla ma xedmeɣ am nutni, yerna ad ten-id-jebdeɣ ɣur-i. Nutni daɣen ttwalin-iyi-d mxalafeɣ fell-asen, imi ur ttruḥuɣ ara ɣer ssinima yid-sen, ur xeddmeɣ ara ayen akk xeddmen akken. Ur iḥettem ara fell-i lḥal ad qebleɣ kullec. Leḥwayeǧ yelhan ɣur-sen ad tent-xedmeɣ, tid ur nelhi ara ur tent-xeddmeɣ ara. Ih, yeɛni tḥesbeḍ tilelli am akken d lḥaǧa i m-d-yettunefken bla tilas, ad txedmeḍ akken i m-yehwa. Yerna amdan mi ara iḥess belli yesɛa tilelli. Akka i tella, ih. Yeɛni imdanen n tmurt-agi ɣilen win yesɛan tilelli ad yexdem akken i s-yehwa. Meɛna s tidet, am akken i d-qqaren, amdan ur ilaq ara ad yili d akli. Lɣaci uɣalen akk d aklan n tlelli-nsen. Ɣilen sɛan tilelli imi ttɛicin akken i sen-yehwa. Ulac Rebbi, ulac ayen nniḍen. Meɛna tilelli n tidet, d mi ara tiliḍ tḥekmeḍ deg yiman-ik. Ur teǧǧiḍ ara tanefsit-ik ad k-teɣleb. Ma ur teǧǧiḍ ara ad k-yeɣleb yiman-ik. Meɛna ad teǧǧeḍ Sidi Rebbi ad iseddu tudert-ik. D tagi i d tilelli n tidet. Ma yella yiwen ur yeḥkim ara deg yiman-is, ixeddem kan lebɣi n tnefsit-is, yettabaɛ kan ṭṭbiɛa n wemdan ur nelhi ara, ixesren, tagi mačči d tilelli. Nekki s yiman-iw ẓriɣ s tidet sɛiɣ tilelli. Meɛna ur ilaq ara ad ǧǧeɣ imdanen n ddunit-agi ad ḥettmen fell-i amek ara ɛiceɣ neɣ ad ḍebbren fell-i. Uɣaleɣ ḥekmeɣ deg yiman-iw akter. Ur ḥusseɣ ara belli ɛezleɣ iman-iw ɣef lɣaci-nni. Tudert tuɣal teshel-iyi aṭas, axaṭer Sidi Ṛebbi yesselmed-iyi d acu i d lqima-inu, d acu i swiɣ ɣur-s. Ur yerri ara ad kkeɣ nnig ddunit, mačči d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, meɛna yefka-yi-d tudert tajdiṭ, tazedyant, telha, ḥlawet, beɛdeɣ ɣef ddnub. Imi tettsafareḍ akka seg umkan ar wayeḍnin, tettafeḍ imeddukal-ik i yettafhamen ṭṭbiɛa-im? Teẓriḍ a gma Dawed, nekkini ttmeyyizeɣ uqbel ad xtireɣ imeddukal-iw. Yeɛni mačči menwala ad t-rreɣ d ameddakel-iw. Ḥemmleɣ imdanen merra, xeddmeɣ d yimdanen akken yelha, yeɛni tedduɣ s tikli i iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. Meɛna deg wayagi daɣen sɛiɣ tilelli. Imdanen-nni i ttextiriɣ ad ilin d imeddukal-iw, ẓriɣ belli nekkini ad asen-iliɣ d lbaraka, nutni daɣen ad ilin d lbaraka. Ɣef leḥsab n wakken ttxemmimeɣ, tadukli n diri tessexṣar ṭṭbiɛa yelhan. D lewhayem, acḥal i yecbeḥ lḥal. Twalaḍ a Dawed, ad s-tiniḍ d rrqem i reqmen, amek akken i mlalen. Cebḥen, ha? Twalaḍ i yecbeḥ uzegzaw-ina? Deg igenni amidadi. Sidi Ṛebbi d afennan, ha? Twalaḍ, ah. I temɛict, amek tettɛiciḍ akka gar yimdanen-agi n lɣerb? Tazwara, ur ssineɣ ara aṭas ɣef wayen yeɛnan imdanen-agi n lɣerb. Am akken teẓriḍ, ɣur-neɣ lɣaci myussan n waygar-asen, ttemxalaḍen aṭas n waygar-asen, yal yiwen yessen wayeḍ, yal yiwen irezzu ɣef wayeḍ. Qlilit yimdanen i d-yelhan kan d yiman-nsen, iḥemmlen ad xedmen leḥwayeǧ weḥd-sen. Dagi, amur ameqqran n lɣaci i yiman-nsen kan. Seg yiwet n tama, d ayen yelhan, si tama nniḍen, diri. Mi ara ttemxalaḍen medden, yezmer yiwen ad yekcem di ccɣel n wayeḍ, dɣa ad d-xelqen wuguren. Mi ara yili yiwen i yiman-is kan, ayagi daɣen yezmer ad d-yexleq lehlak n tiselbi deg walbeɛḍ deg-sen, neɣ uguren ara t-icewwlen. Tesma, tura kemmini mi d-tusiḍ ar tmurt-agi n lɣerb, tḥeṣleḍ gar snat leɛwayed, lɛadat n ccerq d lɛadat n lɣerb. Amek txedmeḍ, amek tɛaceḍ gar snat-agi? Ilaq yal yiwen ad yissin amek ara yeddu. Ad yexdem ccɣel n lmizan, ad yessemsawi. Teẓriḍ lmizan amek yessemsaway? Yal yiwen ad iwedden leḥwayeǧ. Ur yettaǧǧa imdanen ad kecmen aṭas di ccɣel-is, ur ilaq ara daɣen ad yebɛed aṭas ɣef yimdanen, alamma yeqqim-d weḥd-s. Daɣen, limer ad tmeyyzeḍ lɛeqliya n yimdanen, llan imdanen ttḥemmilen ad qqimen weḥd-sen, ur teshil ara lemxalṭa yid-sen, yewɛer i wakken ad ten-tissineḍ, axaṭer ttḥemmilen kan ad ɛezlen iman-nsen. Llan daɣen kra n yimdanen ḥemmlen lɣaci, ḥemmlen ad issinen wiyaḍ, yeshel i wakken ad ten-tissineḍ axaṭer ttxalaḍen imdanen, ad ten-tissineḍ akken llan, ur tteffren ara iman-nsen. I kemm, anwi ṣṣenf uɣur tmaleḍ? Nekkini s yiman-iw ḥemmleɣ ad issineɣ lɣaci, ḥemmleɣ aṭas imdanen, sehleɣ i lemxalṭa. Ihi, ur yewɛir ara i wakken ay tissineḍ. Ihi, tesɛiḍ uguren kemm d yimdanen n dagi? Mebla ccekk, ayagi yewwi-yi-d aṭas n wuguren d wayen i yi-iḍurren. Axaṭer am akka tettwaliḍ, ma ifat ssneɣ ḥedd, tteldayeɣ-as qbala ul-iw, ur tteffreɣ acemma. Ḥekkuɣ ɣef iɣeblan-iw, ɣef tudert-iw, ufiɣ belli llan kra deg-sen ssexdamen ayagi i wakken ay ḍurren. Tikkelt tamezwarut yewɛer lḥal. Ḥeṣleɣ ma ad ɛezleɣ iman-iw neɣ ad xalḍeɣ imdanen am yigi. Ad lḥuɣ tikli-nsen neɣ ad qqimeɣ weḥd-i. Ur ẓriɣ ara akk amek ara ɛiceɣ nekk d yimdanen-agi. Cwiya cwiya uɣaleɣ sɛiɣ kra n yimdukal seg yimdanen iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Am akken i k-d-nniɣ yakan, di tazwara, amdan ilaq ad imeyyez, ad yissin amek ara yextir imdukal-is. Tadukli tesɛa aṭas n lmeɛna ɣur-i. Wali kan acu tecbeḥ tmuɣli sigi. Ayya, ala, nekk ur zmireɣ ara ad muqleɣ. Muqel, muqel. Ugadeɣ. Ayɣer? Acuɣer tugadeḍ? Yecbeḥ. Ay, muqel i yecbeḥ ucercur-ina a Dawed. Yetɛedda, a? Ih, d ayen yessewhamen, yerna ad nettali d asawen. Muqel, 200 lmitrat. 200 lmitrat. Acuɣer ara yi-d-tiniḍ tura 200 lmitrat? Uy, yessewḥac. Wali kan a Lidya. Ay, yecbeḥ lḥal dagi. D lɛali-t. I telha tmuɣli syagi. Muqel syagi telha tmuɣli. Meɛna nekkini ur ttmuquleɣ ara syagi. Neɣ ma ulac ad iyi-d-dwex aqerru-w. Sufella-agi i ilaq ad tmuqleḍ i wakken ad twaliḍ kullec. D acu-tt ar ɣur-m kemmini tdukli a Lidya? Ih, d tidet. Nekk tadukli ɣur-i tesɛa azal meqqren. Axaṭer tettɛawan-iyi ad issineɣ imdanen, ad ten-xalḍeɣ, ad ten-nefɛeɣ, ay iyi-nefɛen. Ma d tadukli yebnan ɣef ṭṭmeɛ n wemdan, tadukli am tagi diri-tt, imi yal yiwen yettnadi kan ɣef nnfeɛ-ines. Tadukli ɣef wakken i tt-fehmeɣ d wamek i tt-lemdeɣ, d akken i ilaq ad ǧǧeɣ si tama-inu ɣef ddemma n nnfeɛ n wiyaḍ. Ilaq ad sen-iliɣ d lbaraka di teswiɛt deg ara yi-ḥwiǧen. D tagi i d tadukli n tidet. في وقت اللي هن بيحتاجوني إنه أكون أنا هونيك، هذه هي الصداقة الحقيقية. I kemm, amek tessneḍ tadukli-agi n tidet? Ad k-iniɣ tidet, lemtel ameqqran i sɛiɣ di tudert-iw ɣef tdukli d Ɛisa Lmasiḥ. Am akken yura di tektabt iqedsen, d netta i d aḥbib yifen tagmat. Siwa netta ur nettbeddil ara. Tadukli-nneɣ nekkni s yimdanen tesɛa tilisa. Ma tɛedleḍ yid-i ad ɛedleɣ yid-k, ma tṣerfeḍ-iyi ad beɛdeɣ fell-ak. Tagi mačči d tadukli. Tadukli n Ɛisa Lmasiḥ d akken i ɣ-iḥemmel yernu yemmut fell-aɣ ɣas akken d imednuben i nella. Ur yettmuqul ara ma nḥemmel-it neɣ xaṭi, ma nelha ɣur-s neɣ ala. Axaṭer nekkni s yiman-nneɣ ur nelhi ara ɣer lǧiha-s. Ur yerǧi ara ayagi. Ssarameɣ d akken Sidi Ṛebbi ay yesselmed akteṛ u akteṛ tadukli yecban tagi. I d acu i s-ilaqen i umdan i wakken ad yesɛu tadukli-agi n Ɛisa Lmasiḥ? Ufiɣ belli nekk s yiman-iw ur zmireɣ ara ad sɛuɣ ṭṭbiɛa am tagi. D Sidi Ṛebbi kan i izemren ad yi-tt-id-yefk. Meɛna i wakken ad yi-tt-id-yefk, ilaq ula d nekkini ad s-fkeɣ tudert-iw. Ihi, amek i yezmer wemdan ad yelmed akteṛ tadukli-agi n Ɛisa Lmasiḥ? Yella kra n tsarut i yellan i wayagi? Tella tsarut. Tadukli d lḥaǧa i nezmer ad tt-nmettel ɣer sin iberdan. Mačči kan yiwen webrid. Yeɛni nekkini ur zmireɣ ara ad iliɣ d ameddakel n walbeɛḍ mebla ma yella ula d netta d ameddakel-iw. Ur ẓriɣ ara amek ara k-tt-sfehmeɣ. Yella umbaddal. Ih, akka, yella umbaddal si yal tama. Ddem, tmuddeḍ. Tasarut d akken i ilaq ad tiliḍ d amekdi. Leḥmala mebla ṭṭmeɛ. Axaṭer ma yella tadukli-nneɣ tebna ɣef lḥaǧa, dayem ad nili di ṭṭmeɛ, ad nettraǧu kan d acu ara ɣ-d-yettunefken. Meḥsub ad nettmuqul kan ɣer wayeḍ d acu i yezmer. Meḥsub ayen ara d-rren. Anɛam, ih, nettraǧu kan d acu ara ɣ-d-rren. Nekni, d tagi i d leḥmala-nneɣ. Mi nmudd lḥaǧa, ad nerǧu ad ɣ-d-yettunefk akter. Tagi mačči d tadukli. Wagi qqaren-as ṭṭmeɛ. Amdan yeṭṭfen di Ɛisa Lmasiḥ ad yuɣal ur yettxemmim ara kan i yiman-is, ur yeṭṭamaɛ ara deg yimdanen nniḍen. Yernu Sidi Ṛebbi ad yexdem di tudert n wemdan-nni, ad yeččar ul-is d leḥmala akter n wiyaḍ. Muqel kan, a Lidya, ar s aman-agi yettfeggiḍen akka s waṭas. Lhan mliḥ, ha? Nezmer ad nmettel ahat ar leḥmala n Sidi Ṛebbi akka i tettfeggiḍ. Teẓriḍ lmaḥibba n Sidi Ṛebbi? Yelha usteqsi-agi-inek, a Dawed, yesmekta-yi-d yiwet lḥaǧa. Ma akka walaɣ asif-agi, yenna-d di ccna n ccnawi, lmaḥibba teɣleb lmut. Lketṛa n isaffen ur tezmir ara ad tessexsi. Yeɛni lmaḥibba n Sidi Ṛebbi mačči am asif-agi i d-yettbanen meqqer, yesɛa lhiba. Lmaḥibba n Sidi Ṛebbi tugar-it. Amdan yettxemmim belli Ṛebbi d bab n lḥeqq kan, yeṭṭef aɛekkaz, mi tɣelḍeḍ kan ad k-d-yewwet s aqerru. Yettɛassa kan melmi ara tɣelṭeḍ. Ala, mačči akka. Sidi Ṛebbi s leḥmala-s yettak-iyi-d tagnit mačči i wakken ad xedmeɣ ddnub, meɛna i wakken ad beɛdeɣ, ad tubeɣ ɣef ddnub. Aql-i qerrbeɣ-d ɣur-k. Ḍelbeɣ-k-in ay d-tqebleḍ. Umneɣ belli ala kečč. Ɣur-k kan i nessaram. D kečč i d Illu n lferḥ-iw merra. Sɣur-k a Ṛebbi i d-tekk tezmert-iw. S tidet, deg-k a Ṛebbi i tella talwit-iw. Ay aḥbib-iw, a Yasuɛ. D kečč i d Illu n lferḥ-iw merra. Sɣur-k a Ṛebbi i d-tekk tezmert-iw. S tidet, deg-k a Ṛebbi i tella talwit-iw. Ay aḥbib-iw, a Yasuɛ. Ɛyiɣ di tikli s leɛqel. Lweqt yettɛeddi am aḍu. Ilḥu zdat-i s wudem-ik inewren, a tafat n usirem. D kečč i d Illu n lferḥ-iw merra. Sɣur-k a Ṛebbi i d-tekk tezmert-iw. S tidet, deg-k a Ṛebbi i tella talwit-iw. Ay aḥbib-iw, a Yasuɛ. D kečč i d Illu n lferḥ-iw merra. Sɣur-k a Ṛebbi i d-tekk tezmert-iw. S tidet, deg-k a Ṛebbi i tella talwit-iw. Ay aḥbib-iw, a Yasuɛ. Yid-k nekkini ad kemmleɣ tikli-inu di ddunit-agi. Ur yettissin wul-iw karuh. Allen-iw walant tafat n Ṛebbi. D kečč i d Illu n lferḥ-iw merra. Sɣur-k a Ṛebbi i d-tekk tezmert-iw. S tidet, deg-k a Ṛebbi i tella talwit-iw. Ay aḥbib-iw, a Yasuɛ. D kečč i d Illu n lferḥ-iw merra. Sɣur-k a Ṛebbi i d-tekk tezmert-iw. S tidet, deg-k a Ṛebbi i tella talwit-iw. Ay aḥbib-iw, ay Yasuɛ. A Sidi, amsellek-iw Yasuɛ, d kečč i ixelqen ddunit, i d-yettaken talwit akked lferḥ di lweqt n leḥzen. D keččini i ixelqen igenwan. D keččini i ixelqen amdan. S leḥmala-k i yi-d-tefkiḍ leslak s idammen n mmi-k. Ɣef wayagi, ussan-iw, leḥmala-w d ccna-inu, leɛqel-iw akked usirem-iw, atnan i kečč, ay Illu-iw. A Ṛebbi, ay Illu-iw, a taseddarit-iw, a leslak-iw. D kečč i d tudert-iw. Ulac wayeḍ. Ulac wayeḍ. Qila, Lidya, niweḍ-d ar taggara. Nekfa amerreḥ. Niweḍ-d. Ferḥeɣ aṭas imi kem-ẓriɣ. Ula d nekk ferḥeɣ a Dawed. Ur nemẓri. Ttmenniɣ d akken ur nettṛaǧu ara daɣen 10 snin bac ad nemyeẓer daɣen. Ma yebɣa Rebbi, ih. Nettemyaru, nettemsawal, yerbeḥ. Akka, ttmenniɣ-am lehna. Tanemmirt a Dawed. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tirza-agi. Meɛna uqbel ad ruḥeɣ, wwiɣ-am-d yiwet n lḥaǧa i kem-iɛeǧben. Ah, tanemmirt a Dawed, d afermaǧ. Yerna si la Hollande. Ah, yelha mliḥ. Tanemmirt-ik a Dawed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah, qqim di lehna. Ruḥ di lehna a Dawed, slim akk ɣef twacult-ik. Aql-i ruḥeɣ. Ruḥ di lehna. Yak d tazzla ara tazzleḍ ɣer la Hollande. Ihi qqim kan akken s lqecc-nni.